Malam-malam ditinggal suami mudik ke Bandung, langsung diteror suara aneh. Kalau kalian dengerin, menurut kalian itu suara apa guys? Jadi tiba-tiba aja nih ya, malam ini apinya Abil mau pergi ke Bandung. Sebenarnya ngajak aku, cuma akunya tuh nggak mau. Aduh, karena aku tuh lagi sibuk, jadi belum bisa ikut ke Bandung. Ini nih muka-muka Abil, lihat Aminya lagi dicipika-cipiki nih sama apinya. Jujur ya, sebenarnya tuh aku penakut parah kan. Buat followers aku pasti tahu banget nih kalau Ami Abil tuh penakut banget orangnya. Tapi kok berani banget ya ditinggal sama suami sendiri ke Bandung sampai berhari-hari. Udah mau berangkat pakai segala ngambil jajanan nih, katanya pengen bekal buat nanti di jalan. Jangan salfok sama makanan yang ada di dalam lemari ya guys. Itu semua requestan apinya Abil ya, bukan buat Abil ataupun buat aku. Ini nih alasan aku kenapa nggak ikut ke Bandung, karena rumah lagi berantakan parah guys, dan cucian juga lagi numpuk banget. Terus ini juga bagian dapur super berantakan banget. Tadi aku habis masak belum langsung diberesin, karena tadi tuh masaknya mepet banget sama buka puasa. Dan gak cuma itu ya, bagian kamar juga berantakan banget. Nah, kalaupun aku ikut ke Bandung, keadaan rumah kan lagi berantakan banget kan. Dan aku tuh paling gak bisa kalau pergi-pergian apalagi mudik, ninggalin rumah dengan keadaan yang lagi berantakan kayak kapal pecah. Jadi pengennya tuh kalau pulang mudik rumah tuh udah wangi, udah bersih, gak ada cucian ataupun barang yang berserakan. Dan sebenarnya bisa sih malam ini tuh beberes, cuma kalau bagian cucian baju itu kan gak mungkin ya semalam udah langsung kering. Otomatis kan harus dijemur. Dan kalau ditinggal takutnya besoknya hujan. Terus alasan kedua adalah kenapa aku gak ikut ke Bandung, karena jujur ya guys, kerjaan endorse aku tuh lagi numpuk banget. Ya kalau misalkan aku tinggal mudik, yang ada nanti aku dikejar-kejar sama brand. Jadi ya udahlah, aku memutuskan untuk gak ikut ke Bandung sama suami. Ya walaupun sebenarnya tuh aku ketakutan ya guys. Nah ini tuh aku sambil beberesin bagian kamar terlebih dahulu. Ini yang paling utama sih kalau aku beberes. Yang paling pertama aku beresin itu bagian kamar, bagian kasur. Baru deh nanti bagian dapur atau yang lain-lain. Udah bersihin bagian kasur, lanjut di sini aku mau vakum lantainya. Walaupun gak kelihatan kotor ya, tapi sejujurnya ini tuh ngeres banget guys, dan itu paling bikin risih gak sih kalau lantainya tuh ngeres banyak pasirnya. Oke, kita memasuki cerita horornya ya guys. Ini kan aku lagi semangatnya buat beberes kan, dan sejujurnya suara aneh itu tuh memang udah muncul dari beberapa hari yang lalu. Tapi anehnya tuh suara itu muncul kalau apinya Abil itu lagi nggak di rumah. Pas apinya Abil di rumah, suara itu tuh nggak muncul guys. Nah, terus anehnya lagi kalau apinya Abil tidur, tiba-tiba suaranya tuh langsung kedenger lagi. Dan yang ngedenger suara aneh itu tuh cuma aku aja. Ini tuh aku masih ngerasa aman-aman aja ya, karena memang apinya Abil kan habis di rumah baru banget berangkat kan. Jadi memang suara itu tuh belum muncul sama sekali. Begitu apinya Abil pergi langsung suaranya itu tuh langsung muncul, berasa kayak diteror guys. Jujur nggak ngerti lagi itu suara apa, kayak suara manusia, tapi kadang kayak suara babi, tapi kadang kayak suara anjing juga. Nah pas aku cek tuh memang nggak ada apa-apa ya guys, nggak ada manusia atau apapun. Di sini tuh aku sampai chat apinya Abil kalau aku tuh